Salut les filles، مرحبا بكم في la chaîne. اليوم جينا باش نوجدوا واحد le gâteau au chocolat. Donc il est très facile, rapide à faire et surtout ça convient très bien pour des gâteaux à faire avec les enfants, pour les anniversaires, pour un goûter. Donc sans tarder, on va commencer par les ingrédients. Donc pour les ingrédients, j'ai besoin de 200 g de farine, 250 g de sucre, 50 g de cacao amer, 2 œufs, 125 g de beurre ramolli ou à température ambiante. لازم يكون au moins طري. Voilà. Moi je l'ai passé un petit peu au micro-ondes. 160 ml d'eau, à peu près un verre ناقص un doigt نتاع الماء. Une cuillère à café, pardon, de vanille et un sachet de levure. Donc نعاودو المقادير لهذا الكاطو نتاع الشوكولا اللي يجي ساهل ساهل، نقدروا نوجدوه للاعياد الميلاد نتاع الصغار، باش نتقهواو به العشيه، نبغوا ندوه معانا تاني، نروحوا عند كاش واحد ضيف ولا نجمو ندوه معانا. Donc ال gâteau هذا نسحقو 50 غرام نتاع الكاكاو، نتاع ال chocolat en poudre، cacao amer مره، 200 غرام نتاع الفارينه، 250 غرام سكر، زوج حبات بيض، 125 غرام زبده، كاس نتاع الماء فيه 160 مليلتر نتاع الماء، مغرف صغيره نتاع الفانيليا، وواحد خميره كيميائيه. Donc dans mon bol, c'est pour ça que je vous dis que c'est très facile. Donc ce que je vais faire أنايا dans mon bol, je vais mélanger tous les ingrédients ensemble. Donc je commence toujours par les ingrédients secs. La farine, 200 g de farine, 250 g de beurre, les 50 g de cacao amer, et la levure. En attendant que je prépare mon gâteau, mon four il est allumé à 180 degrés. Donc je mélange tous les ingrédients d'abord ensemble. Et là, on va venir rajouter les œufs. Donc نزيدو زوج حبات بيض على جميع المكونات الجافة اللي هي 200 غرام فرينة، 250 غرام سكر، 50 غرام كاكاو والخميرة. Donc هنايا زدت عليهم زوج حبات بيض، نزيد عليهم 125 غرام زبدة ramollie، donc طرية، زبدة ماشي دايبة، طرية، تكون مخرجينها واحد الوقت un petit peu قبل ما نديرو الكاطو، نخرجوها بواحد نص ساعة ولا le temps اللي تطرى. Donc هي غير juste باش تجينا ساهله في le pétrissage تاعنا après, enfin pour le mélange تاعنا après. Donc نزيدو هنايا الماء 160 مليلتر نتاع الماء، ومغرف صغيره نتاع عطر الفانيليا. راك تشوفوا هذه مغرف كبيره ما عمرتهاش. غادي نحط كاع هاد المكونات تاعي في le pétrin. Le pétrin غادي نخدم ب le fouet. ندير معاكم le pétrin منا. Alors au début غادي نبداو نضربوا الكاطو تاعنا à vitesse faible ولا moyenne, et tout doucement on va augmenter la vitesse à fond jusqu'à ce qu'on voit que le gâteau تاعنا il va éclaircir un petit peu de couleur. Donc, je commence au début juste pour mélanger les ingrédients. vais faire، غادي نقلع لكم هذه باش تبان لكم مليح la couleur نتاع ال gâteau. Je vais retirer. Tout simplement راك تشوف فيها la couleur نتاع الكاطو تاعنا كيفاش ولات claire. Donc غادي graisser notre moule. Donc انايا عندي هاد la bombe هادي à graisser. نتوما لا ما عندكمش نجمو ديروا le beurre avec un petit peu de farine, tout simplement. Donc là انا je vais prendre, voilà, j'ai graissé mon truc, mon moule, pardon. Juste pour être sûr qu'il ne va pas coller, je vais rajouter un tout petit peu de farine. Tout simplement. غادي نجي ندي الكاطو تاعي ونفرغه في وسط ال moule. Donc comme je vous ai dit, le four il est en train de chauffer à 180 degrés. On va cuire notre gâteau à peu près, on va commencer par 45 minutes déjà, 40-45 minutes, et on peut aller jusqu'à 50 minutes de cuisson. Il faut que de toute façon il va doubler de volume ou تكونوا sûr بلي il est bien cuit à l'intérieur. Donc moi j'arrange bien mon gâteau. Alors mon moule il fait à peu près 22-23 cm de diamètre. Voilà. Voilà البنات، دروك هنايا انا حطيت الكاطو تاعي نتاع الشوكولا راه يطيب. En attendant, je vais préparer mon glaçage. Donc pour mon glaçage, j'ai besoin de 125 g de sucre glace, une cuillère à soupe de cacao amer. وهنايا j'ai besoin de 100 g de chocolat. Donc تشوف فيهم c'est des barres de 25 grammes. انا عندي هنايا chocolat au lait, on peut utiliser le chocolat noir si on aime le chocolat noir. Et j'ai avec le chocolat 30 g de beurre. Donc انا je vais couper mon chocolat en petits morceaux pour le mettre à fondre. Donc moi je vais utiliser juste le micro-ondes pour faire fondre mon mélange. On peut utiliser aussi, on peut faire fondre notre mélange sur un bain-marie. Et j'ai oublié aussi de vous dire, j'ai besoin aussi de 2 cuillères à soupe d'eau chaude. Donc là, moi je vais mettre mon mélange chocolat, 100 g de chocolat, 30 g de beurre au micro-ondes. Donc pour chauffer, pour faire fondre, on chauffe par 30 secondes, pas plus. Si on a besoin, on rajoute, mais on ne fait pas une grande température d'un seul coup. En attendant, moi je mélange mon sucre glace avec le cacao. Je regarde de temps en temps, on voit bien le beurre va commencer à fondre, mais pas le chocolat. Donc je mélange un petit peu, je vais prendre une cuillère. Voilà البنات، الكاطو تاعي خرجته من ال four. غادي نشوف معكم، شوفوا pour vérifier la cuisson. Donc ندخل عندي ال couteau تاعي، راك تشوفوا فيه كيخرج ناشف، ما فيه حتى حاجه. Ça veut dire le gâteau تاعنا il est prêt. Donc انايا je vais démouler mon gâteau. Voilà. On va faire attention parce que مازال حامي شويه. Je vais faire... Aïe, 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 j'ai fait une bêtise. Je pense que je me suis trop pressée. Alors, pour récupérer mon gâteau, c'est pas grave. Je vais venir poser voilà les bêtises quand ça arrive. كان عاد حامي وتقلقت عليه. Donc انا غادي نخليه يبرد شويه ومن بعد نجي ندير عليه le glaçage اللي وجدناه قبيلتين ونشوفوه tout à l'heure واجد.